Putain de sa mère, il fait trop chaud, j'ai la gueule fondue comme un Picasso. J'ai déposé mes couilles dans mon frigo, je suis redevenu puceau. Je supporte pas la chaleur, mon ventilateur fait un bruit de tracteur. Mon chat est desséché, ça fait 2 jours qu'il n'a pas miaulé. J'ai une piscine sous les cuisses, sous mes bras il y a des roches lunaires. Je transpire vraiment tellement je suis Nabila devant un dictionnaire. Je supporte pas la chaleur, mon ventilateur fait un bruit de tracteur. Mon chat est desséché, ça fait 2 jours qu'il n'a pas miaulé. J'ai vraiment beaucoup trop chaud que mon cul fusionne avec le canapé. Je suis en train de perdre les os, j'ai les bonbons qui collent au